Perpulungen si kelengi Tuhan, Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Pengarapen kami maka kita kerinana lit i bas mejuah-juah i ja pe kita ringan genduari. Genduari seh me paksana kita lako pebagesi pengangkanta kerna perpulungen jabu-jabuta i bas tanggal 23 seh ku bas tanggal 29 Juli tahun 2023. Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat i bas Kitab Keluaren nari, bindu 18 menaken ayat 24 seh ku bas ayat 27. Bagenda katana, Ibegiken Musa pedah mamana Jetro, e maka ipilihna kalak si ngasup jadi pemimpin i bas kalak Israel nari kerina. Itugaskenna ia jadi si mimpin 1000 kalak, 100 kalak, 50 kalak, ras 10 kalak. Dahinna e me kap jadi hakim si tetap i tengah-tengah bangsa e. Baba perkara-perkara si sulit man Musa, tapi perkara-perkara si kitik ia jine mutuskenca. Kenca ikataken Musa mejuah-juah man Jetro, e maka mulih mamana e ku negerina. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Kekelengen Tuhan, tema perpulungen jabu-jabuta e me megiken pedah. Kata pedah i bas kamus bahasa Karo ertina hukumen, pengajaren, aturen, ras nasehat. Sedangkan kata megiken ertina mendengarkan dengan menggunakan kedua kuping, ntah pe bahasa Karona megiken alu makeken dua cupingta. Alu bage banci ikataken maka megiken pedah ertina ngaloken pesan si iberisiken banci saja kerna hukumen, pengajaren, aturen, bage pe nasehat. Subuk i bas Dibata nari man banta, bage ka pe si bereken senina turangta man banta, bage pe si bereken kita man senina turangta. I bas paksa enda pe Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabuta nuriken kerna Musa si ngaloken ras ndalanken pedah i bas Jetro nari. Kekelengen Tuhan, Jetro merupaken bangsa Midian, keturunen ndehara Abraham si tergelar Ketura. Jadi, tanah Midian enda terletak i area perbukiten i Arab Utara sepanjang timur Teluk Akaba. Selanjutna, Musa erjabu ras anak Jetro si tergelar Zipora. Si menjadi penungkunen man banta, uga nge kira-kira perjumpan Musa ras Zipora enda, me bage? Uga nge kisahna, tentu penasaran ka kin kita, me bage? Jadi kisah perjumpaan Musa ras Zipora enda terjadi i Midian. Jadi i bas pada waktu si e, Musa enda kiam i bas Mesir nari erkiteken enggo ibunuhna sekalak kalak Mesir, cibuni atena, lawes ia ku Midian. Jadi Midian enda me bena-benana ingan si mperjumpaken Musa ras Zipora. Me bage, adi kita Mamre Moria, i ja nge perjumpanta marenda bena-benana ras pasangenta? Banci ka sijap i bas pusuhta me bage. Adi Musa ras Zipora i taneh Midian, kita i ja? Mari ka kita, ya, sijawab i bas pusuhta sekalak-sekalak me bage. Kekelengen Tuhan, i bas taneh Midian, Musa ras Zipora jumpa jenari ersada ia membentuk sada jabu. Jenari ipelimeken Tuhan dua anak dilaki ku tengah-tengah jabu Musa. Anakna sintua gelarna Gersom, anakna singuda gelarna Eliezer. Jadi bage me turin-turin perjumpaan Musa ras Zipora, bage ka pe hubungen perkade-kaden Musa ras Jetro. Berarti banci kataken, Jetro enda merupaken mama Musa. Kekelengen Tuhan, kai nge kira-kira pedah si isehken Jetro man Musa? Pedah Jetro enda banci sidah i bas bindu 18 ayat 20. Arus pe iajarkenndu man bana perentah-perentah Dibata, Perentah Dibata i jenda maksudna perentah man kalak Israel guna engkelengi Dibata, bage pe perintah i bas Dibata nari, segelahna kalak Israel pe banci sikeleng-kelengen. Segelahna alu bage, kegeluhen kalak Israel enda tetap banci erkiniteken, mehamat ia man Dibata. Harus min ietehna maka Dibata enda tetap si nampati dingen si pekena-kena kerina kegeluhen kalak Israel. Buktina, penampat Dibata e enggo teridah maka enggo banci kalak Israel ndarat i bas Mesir nari, i bas taneh perbudaken. Si peduaken, di samping erbahanca kalak Israel tetap erkiniteken ras mehamat, erbahanca kalak Israel tetap banci sikeleng-kelengen i bas sapih-sapih ia. Jadi, alu bage banci ia ndalanken si ngena ate Dibata, banci ka ia nampati i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel, banci ka ia sikeleng-kelengen. Jadi, enda untuk meminimalisir terjadinya hubungan-hubungan yang tidak baik bage kiranken. Jadi, pedah si ibereken Jetro enda merupaken sebagai tambar man kalak Israel, segelahna kalak Israel enda banci mehamat man Dibata, erkemelangen man Dibata, bage pe banci tetap sikeleng-kelengen. Jenari turah ka penungkunenta selanjutna, apakah sada saja pedah si ibereken Jetro man Musa? Tentu labo. Rikutken bindu 18 ayat 21, maka enda me pedah Jetro si peduaken man Musa. Nina Jetro, "Arus ipilihndu si ngasup jadi pemimpin guna mimpin 1.000 kalak, 100 kalak, 50 kalak, ras 10 kalak." Kriteria untuk menjadi pemimpin rikutken pemindon Jetro man Musa, e me si pemena sekalak pemimpin e arus mbiar man Dibata. Jadi tetap terlihat motivasi ras orientasi daripada dirina menjadi pemimpin tetap melayani Dibata, tetap menyuaraken kebenaran Dibata i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel. Jadi la ia mudah terpengaruh. Me bage, ketika ditawarkan kenikmatan-kenikmatan asum jadi pemimpin, tupung itawarken kerna duit asum menjadi pemimpin, enda la erbahanca pemimpin e ndabuh ku bas si la ngena ate Tuhan. Tapi tetap ia bertahan. Maka bagi kata kami ndai, motivasi ras orientasina tetaplah melayani Tuhan. Si peduaken, banci terteki. Jadi sebagai pemimpin enda harus ka terteki. Ula pelin-pelan, ula berubah-berubah, ula la teridah pengakun ras perbahanen. Jadi alu bage tetap litna kepercayaan si reh i bas kalak Israel nari man pemimpin e. Tapi adi berubah-berubah, wari enda ue, wari si pagi lang, wari enda lang, wari si pagi ue, tentu enda menimbulkan kurangnya kepercayaan kalak Israel man pemimpin, me bage kiranken. Jadi, lanai bo berintegritas banci ikataken kami. Si peteluken, janah la nggit isogok. Jadi inilah tawaran-tawaran si kataken kami asum jadi pemimpin, lit duit, me bage, lit kenikmatan, adi genduari duit, diberu, me bage, ncege jabatan, enda pe menjadi tantangan genduari enda, me bage. Tapi i bas paksa enda pe duit enda, ntah pe hubungan kekerabaten si ndeher si erbahanca si payo menjadi la payo, si erbahanca la payo menjadi payo, erbahanca ceda gelar pemimpin e. E maka ula ia nggit ngaloken sogok, banci sen, banci ka kata-kata, banci ka berubah materi ndai mungkin, banci berupa barang, banci ka berubah diberu. Jadi tetap ia konsisten terhadap keterpanggilanna sebagai pemimpin man Tuhan Dibata, bage pe pemimpin man kalak Israel, bage kiranken. Kekelengen Tuhan, kai nge kira-kira si menjadi tugas daripada pemimpin e? Tugasna e me menjadi hakim, ngerunggui, ngarihken, menjadi pendengar. Jadi enda terjadi erkite-kiteken litna perkara, ntah pe persoalen, ntah pe perubaten si terjadi i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel bage kiranken. Jadi alu suara Tuhan si pakeken hakim enda iberekenna man kalak Israel. Jadi menjadi pertanyaan man banta, Apakah terpuaskan kalak Israel dikune pemimpin enda nuriken si rehna i bas Dibata nari la bagi ukur kalak Israel? Tentu menjadi pemimpin itu, adi menurutku, rikutken Pustaka Si Badia, kita tidak perlu memuaskan manusia. Yang kita puaskan itu ada Dibata. Adi isungkun terpuaskan kita, la banci terpuaskan kita apa yang kita pimpin e, termasuk pemimpin e, la banci terpuaskenna kerina kalak Israel. Sebab banci saja keputusan yang diambil hakim berbeda dengan yang ada di dalam hati kalak Israel i bas pada masa si e. Jadi petembil ia. Jadi ateku ngatakenca, tetaplah sipakaiken kuasa Tuhan, pesan Dibata si ipeseh man kalak Israel. Alu bage, ketika pesan yang berbeda mereka dapatkan daripada pemimpin e, e ka dalanna man kalak Israel tetap introspeksi diri. Me bage, tetap ia meteruk rukur, tetap gejapkenna bahwa keputusen-keputusen e rehna i bas Dibata nari. E me bage, enda me erbahanca kalak Israel enda pe tetap erlajar bage. La banci memaksaken kehendakna man pemimpin e, dia bisa mengutarakan apa yang terjadi keputusannya terhadap pemimpin itu sendiri, si berlandasken oleh kinitekenna man Tuhan Dibata. Kekelengen Tuhan, engkai Jetro mereken pedah-pedah enda man Musa? Erkite-kiteken lanai tertangani Musa adi ia pribadi dungi kerina persoalen perkara si terjadi i tengah-tengah kegeluhen kalak Israel. Rikutken pengidah Jetro. Jadi perlu kita ketahui bahwa kalak Israel si enggo ndarat i bas Mesir nari lit buena 600.000 dilaki, lenga ka dihitung jumlah diberu, lenga ka dihitung jumlah anak-anak. Adi ukuri secara logikata lah me bage, Musa sisada. Sedangkan si mandungi kerina persoalen lebih daripada 600.000 dilaki. Ikut diberu lenga dihitung, bage pe anak-anak ikut lenga dihitung. Ngasupkah ia? Tentu secara logika la ngasup bage kiranken. Erkite-kiteken si e me ersura-sura mama Musa mereken solusi. Solusina bagi si kataken kami ndai, rikutken pengogenta i bas oratenta me bage kiranken bahwa Musa itu disuruh Jetro untuk memilih pemimpin-pemimpin untuk memimpin rikutken hitungan-hitungan si tertulis i bas pengogenta, lit 1.000 kalak, me bage, lit deba 100 kalak, 50 kalak, lit kal deba 10 kalak. Jadi alu bage pelayanan Musa nandangi kalak Israel optimal dan maksimal. Adi ibagi-bagi ia tentu menjadi baik me bage. Bage ka pe i bas gereja enda. Lit istilahna kita enda la single factor me bage. La kita ndalanken pribadi bas gereja enda. Bicara aku gia pandita, ndalanken kerina pelayanan enda banci ka nge kuakap latih, kam pe latih ka akapndu. Sebab arus antri, arus nimai la ka banci maksimal. Contohna lah, aku ka pengkhotbah, aku ka main organis, me bage, si kuit organis, me bage, si kuit keyboard lah ningku, si jadi organis, me bage. Aku ka kolektan, aku ka si ngalu-ngalu, tentu lanai bo optimal ras maksimal pelayanan e. Erkite-kiteken si i bas gerejanta pe, enggo ibagi rikutken dahin-dahin serayan, rikutken dahin-dahin pengurus, subuk pengurus PJJ, bage ka pe pengurus kategorial, lit ka seksi-seksi i bas gerejanta. Si enda kerina ibahan segelahna pelayanan i tengah-tengah gerejanta jadi ratur, jadi mehuli. Lanai kita jadi single factor. Bage ka pe lanai kita menjadi pendeta sentris bage kiranken. Tertuju pelayanan kepada pendeta. Pertodiaken lit, pertodiaken pe enggo itangkuhken, lit kuasa si bereken Dibata. E maka i bas gerejanta kita enda tim radu-radu melayani man perpulungen bage kiranken. Rikutken si enda ka nge si idah Jetro, makana Jetro pe ersura-sura ngusulken mereken masuken man Musa guna memilih pemimpin. Me bage, erkiteken lanai bo tertanganisa alu pribadi, lalu Musa sendiri lanai tertanganisa. Jadi, sikataken Jetro enda untuk kepentingan bersama. Labo hanya untuk kepentingan Musa, tapi untuk kepentingan bersama. Jadi, Musa pe lanai bo latih melayani kalak Israel alu ngerunggui kerina persoalan, tapi lit tim, lit pemimpin-pemimpin si banci ingan kalak Israel nuri-nuri. E maka nina pengogenta ndai, hakim-hakim enda guna ndungi perkara-perkara persoalan perubatan si terjadi i bas kalak Israel si banci idungi pemimpin sebagai hakim. Tapi adi la terdungi pemimpin sebagai hakim, banci ka nge enda iendeskenna man Musa. Jadi alu bage pelayanan i tengah-tengah kalak Israel pe banci optimal dan maksimal bage kiranken. Kekelengen Tuhan, pedah-pedah si kataken Jetro man Musa enda ibegiken Musa ras idalankenna. Enda banci idah i bas ayat 24 ras 25. Berarti i jenda Musa melihat pedah-pedah si isehken Jetro enda tuhu-tuhu mereken kiniulin subuk nandangi dirina, bage pe nandangi kalak Israel. Jadi, enda rehna i bas Dibata nari bage kiranken. Jadi, enda merupaken jadi penampat man Musa i bas tetap mbabai kalak Israel pagi nerusken perdalanen. Sebab kalak enda paksana istirahat i Rapidim bage kiranken. I ja kin Rapidim enda me bage. Jadi, Rapidim enda terletak di antara Laut Tiberio ras Gunung Sinai. Jadi tengah-tengah ka e inganna e. Jadi istirahat ia sope melanjutkan perjalanan ke Gunung Sinai bage kiranken. Jadi enda me mengenai letak geografis janah tetap banci maksimal pelayanan Musa itu sendiri kalau sudah dibagi pemimpin-pemimpin untuk memimpin kalak Israel rikutken hitungen si enggo tertulis i bas pengogenta ndai. Me bage. Selanjutna, kenca ibegiken ras idalanken Musa pedah-pedah si kataken mamana, ikataken Musa mejuah-juah man Jetro, e maka mulih mamana e ku negerina. I ja kin negerina enda me bage? E me i taneh Midian. Jadi mulih mama Musa i bas Rapidim nari ku taneh Midian. Jadi enda me si banci ituriken kami karena penjelasen pengogenta si seh man banta. E maka i bas paksa enda ibereken kami kata pendungi. Kata pendungina bagenda. Kekelengen Tuhan, arah kisah Musa enda, maka enggo tersehi bagi tema perpulungen jabu-jabuta megiken pedah. Selanjutna, si jadi aplikasi rikutken Kata Dibata si jadi oratenta i bas paksa enda, si pemena, kepeken litna perhatian i bas Jetro nari man Musa. Walaupun Jetro i bas pada masa si e kekerabatenna sebagai mama me bage, tapi tetap ia mereken yang terbaik, mereken solusi man Musa arah sumbangan-sumbangan perukuren, rikutken penglihatenna. Itulah real dan yang nyata. La ngasup Musa kepeken sisada memimpin 600.000 lebih me bage, tapi ibereken Jetro solusi me bage, ibereken Jetro pengajaren, nasehat me bage. Jadi enda pe menjadi pendilo man banta, kam kekelengen kami si enggo lanjut umurndu, ntah pe yang lebih tua daripada kami. Sebab Jetro pe lebih tua daripada Musa, kam pe tetaplah iberekenndu pedah-pedah man kami si nguda enda, i bas kam orang tua kami nari. Kam si lebih tua, ajarindu kami, berekenndu pedah, gelahna kami pe tetap banci erdalan i bas dalan Tuhan, tetap ngaloken pemeteh me bage si berguna nandangi kami i bas kami ndalani kegeluhen enda. Sebab lit ka deba ngatakenca orang yang lebih tua itu si enggo berpengalaman erkiteken enggo mbue Pansira me bage. Sangat bagus itu, betul itu. Jadi, sira enda gambaran pengalaman. Pengalaman itulah yang dibagikan kepada kita yang lebih muda ini. Kai kira-kira pedah-pedah si banci ibereken orang tuanta? Melala. Pedah kerna engkelengi senina, engkelengi turang, pedah i bas erdahin, pedah i bas kita ersembah man Tuhan, pedah i bas kita mengikuti dahin-dahin gereja, reh kita i bas perpulungen jabu-jabu, PA-PA kategorial, kebaktian minggu ras si debanna. Lit ka deba orang tuanta mereken pedah nandangi jabuta, melala si banci sibereken orang tuanta. Persoalanna, nggit kita lang si nguda enda ngaloken pedah-pedah i bas orang tuanta nari? Ntah lang. Tentuna arah pengogenta enda, rikutken Musa, sibegiken ras sidalankenlah kai pedah-pedah si sehken orang tuanta man banta. Sebab e mereken kiniulin man banta, mereken keriahen, mereken kedamen, erbahanca ka kita tetap banci erdalan i bas dalan Tuhan bage. Sipeduaken, Musa sebagai pemimpin menerima, mendengar ya, bagi kata kami ndai, masuken pedah-pedah, ras ndalanken pedah-pedah si rehna i bas Jetro nari. Jadi Musa sendiri pe banci, padahal adi ukur-ukuri secara jabaten, Musa enda dahndu pangkatna tinggi ka e. Ia kap pemimpin utama kalak Israel i bas pada masa si e. Me bage, banci kataken, banci saja ia menolak. La ipakekenna kai nina mamana, me bage. Sebab Musa adalah orang nomor satu. Banci saja iandalkenna dirina, me bage. Banci saja ipakekenna kai si lit i bas ia, tapi la bage si ilakoken Musa enda. E nuduhken maka Musa pe tetap meter ukur, tetap mengintrospeksi diri, ngasup ntah lang memimpin 600.000 kalak, me bage rikutken situasi si terjadi i bas kalak Israel. Tentu enda me iukuri Musa kepeken la ngasup payo si kataken mamana. Jadi idalanken ras icidahken, ibegiken ras idalanken Musa kai si kataken mamana. Sipeteluken, pedah-pedah si ibereken Jetro enda mereken keriahen ras kedamen kemalemen ate bagi si kataken kami ndai, enggo pastilah ya. Sebab bagenda, pedah-pedah enda dahndu menyelamatkan kita selamana. Sedangkan adi sitolak, banci saja la bermanfaat man banta, ntah pe la lit hubungenna man banta, ntah la mereken rasa yang baik, banci saja menyelamatkan kita sementara. Contohna lah, me bage. Aku marenda inasihati bapa nandeku muat berkat ku perkuliahan STT Abdi Sabda. Bage nina orang tuaku marenda, "Anakku, adi kam enggo kuliah, erlajarlah alu tutus, ula main-main," nina bage. Kita labo kalak si lit, kita kalak mesera. Jadi, kai nina orang tuangku enda tetap kudalanken. Sege katakenna, tetap kam aktif bas gereja, melayani, banjoh orang tuandu. Jadi, kudalanken si enda kerinana, kepeken mereken keriahen, mereken keselamaten man bangku. Buktina, bicara la kubegiken kai nina orang tuangku tupung kuliah, main-main aku, tetap ncidahken si la ngena ate Tuhan. Pada akhirna aku pe la tamat, me bage, la ka banci jadi pendeta. Jadi kan, menyelamatkan sementara adi la kita ndalanken kai nina orang tuanta. Sebab banci saja sikataken orang tuanta man banta, lanai bo jamanna, me bage, lanai bo seri si nai ras si genduari, tapi si pastina, si nai pe adi sipakeken i bas paksa enda berguna man banta ras banci mabai kita tetap erdalan ku bas si mehuli. Akulah ningku ndai bage kiranken. Tetap mehuli dungna banci ka tamat kuliah tepat waktu. Kuang kuteh nge man bangku, aku labo kal kalak pentar me bage. Maksudku labo kal beluh aku erlajar, tapi akibat ketutusen, akibat disiplin, akibat aku terbiasa, pada akhirnya aku banci tamat dengan tepat waktu 5 tahun i bas ndalani perkuliahan i tengah-tengah bangku perkuliahanku. Jadi, marilah sipakeken kai nina orang tuanta pedah-pedah, sebab enda mabai kita ku bas dalan si mehuli. La lit ertina erkadiola ku pudi wari enda. Me bage kiranken. Jadi, sebelum kita erkadiola, marilah sidalanken kai nina orang tuanta, orang yang lebih tua daripada kita, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh budaya, tokoh-tokoh masyarakat, itu memberikan dampak yang baik bagi kita. Jadi, ateku ngatakenca, adi positif nge dampakna man banta pedah-pedah si bereken orang tuanta enda, ula sitolak, tapi silakokenlah. Tapi adi la positif dampakna man banta i bas nehken pedah-pedah enda, akap kami sitolak saja. Misalnya lah, mari kita minum-minum, mabuk, me bage kiran kendungna, siikuti kecelakaan, bicara sitolak ndai, me la banci kita kecelakaan, la banci kita la sadar, sadar nge kita dungna, me bage. Tapi kita terkadang, adi bas TikTok dahndu, lebih mudah mengikuti apa kata dunia daripada apa kata Tuhan. Sebab apa kata dunia, walaupun mahal, tapi itu tetap dilakukan nina. Contohnya lah bagi diskotik, me bage, bagi si la mehuli, nikmat, tapi nikmat membawa sengsara. Tapi adi dalan Tuhan gratis pe, agak mesera kuakap ngikutisa, me bage. Maka kukira mari kita pelan-pelan, pasti bisa kita mengikuti sura-sura Dibata. Selanjutna, i bas megiken pedah-pedah enda, lit telu iidah kami dampakna, artina respon ya, respon seseorang ketika menerima pedah itu. Si pertama, dalankenna. Si peduaken, la dalankenna. Si peteluken, la dalankenna, tapi dalankenna dungna. Si peempatken, dalankenna, tapi akhirna la dalankenna. I bas empat enda, respon daripada kita megiken pedah-pedah enda, i bas nomor si apai nge kita sedekah enda? Sidalanken, la sidalanken tapi sidalanken, me bage, la sidalanken tapi la sidalanken tapi sidalanken, tapi sebalikna sidalanken, la idalanken. Mari sijawab i bas pusuhta sekalak-sekalak. Jadi, selanjutna i bas kita nehken pedah-pedah pe man kekelengenta, keluargata, perpulungenta, banci sibereken pedah-pedah enda rikutken pengajaren Pustaka Si Badia. Rikutken pengalamen senina turangta, banci sibereken, me bage kiranken, babai kita pe ertambah-tambahna pemetehta, me bage, banci ka rikutken informasi i bas koran, banci ka arah buku-buku si mereken ilmu pemeteh, banci ka arah Facebook, TikTok, bage ka pe arah Google. Adi sipergunaken alu positif ya, mereken, enda pe mereken pedah-pedah pe banci arah TikTok, arah si debanna lah bage kiranken. Si positif ya, si la positif ula, si la mejile ula siusih. Tentu si mejile nge sikataken man kalak si deban me bage. Jadi marilah sipergunaken cupingta. Ula kari masuk kuping kanan, keluar kuping kiri bage kiranken. La mereken, ya, la mereken pengajaren lah, la mereken nasehat bage kiranken. Cege selanjutna, megiken pedah, erbage-bage pedah si banci sehken kita me bage, subuk kam orang tua, subuk kam kekelengen kami, me bage, cege pedah-pedah si banci ibereken kami enda, bagenda nina, "Uga galangna gia ombak e bas laut, ula kam lompat i datas kapal nari ku laut, keskeslah tagangi gelah kam selamat." Artina, uga buena gia masalah perbeben i bas geluh enda, tetaplah kata Dibata jadi tagangenndu, maka kam enggo pasti selamat. Jadi enda me kata Dibata bage. Jadi, ya, mari sibegiken pedah-pedah si mehuli, si rehna i bas Tuhan nari, tentu enda pe mereken kegeluhen man banta, mereken pemeteh. Ndai Jetro sebagai orang yang tua mereken pedah man Musa penungkunen, apakah orang yang lebih muda seperti Musa banci mereken pedah-pedah man Jetro, orang yang lebih tua daripada kita? Kenapa tidak? Bisa. Me bage, contohna lah, lit orang tuanta enggo ilarang dokter guna ngaloken pangan si erbahanca turah pinakitna, me bage. Sikataken, pada akhirna orang tuanta enda pe mematuhi kai nina Dokter, enda lang, lit pinakit asam uratna. Lit deba angkatan gula darah. Panganina lalap bagian dalam B2 enda, adi la sikataken, me kumat nge pinakitna. Tapi adi sikataken dahndu, orang tuanta enda ndai pe, "Oh, payo kepeken kai nina anakku enda. Payo kepeken nina si lebih muda enda." Jadi ula sikataken, "Oh, orang yang muda ini belum tahu apa-apa, lenga mbue panna sira, la padah sibegiken," belum tentu bagi pada saat ini. Bahkan orang yang lebih muda pe ipake Tuhan untuk berkarya. Jadi kukira man bandu orang tua kami, ketika orang yang lebih muda menasihati kita, sirenungken, adi mejile akapndu dalanken, adi la mejile akapndu, ya terjeng-terjeng bage-bage saja. Me bage, tapi si pastina i bas kita nehken pedah-pedah enda erkite-kiteken keleng ateta nandangi sekalak jelma, erkiteken keleng ate kami nandangi kam. Me bage, me sepakat kita. Jadi kukira mari sibuka perukurenta, sidalanken, ya, ula la sidalanken, sebab enda mereken keriahen, kemalaman ate bagi sikataken kami, janah kita banci tetap erjalan i bas dalan Tuhan. Jadi bagenda me kata Dibata sisehken kami man banta, Tuhan si masu-masu kita kerinana. Shalom, bujur.